Welcome. It's an for YouTube channel here. Malawi Viva! Viva Malawi Viva! Taenda bwinot. Alipo wasa shofu ya muntu bano. Alipo watu wana muntu bano. Alipo ali ndi mlandu ndi muntu bano. Tusambeso zina. Utero kwa TC kumene timafuna tibwere kuchandi kutiko. Amalawi akuzunzika kwambiri. Posa chero pompa ndakumana ndi nyamata wina ameneno analipira zakuti akagwire ntchito kuizaye. Nyamata ameneyo anagulisa nkhuku zake, anagulisa ng'ombe zake, koma tikunena pano akukanika kutuluka. Akuti ulibe chilichonse uko. Adindo akungotinamiza. Kodi tikhala ndi adindo otinamiza mpaka na liti. Ndiye tabwera ndi petition yathu kuno. Chikalata chimene muli mfundo zimene ife talemba kuti adindo atithandize. Ndiye chalembedwa m'Chizungu ndi chiwerengaso m'Chizungu koma nzango tanthauzira pang'ono. Chikalatachi chikuchokera ku Concerned Citizens of Malawi. People Power Movement. Petition to His Excellency the State President of the Republic of Malawi, asking for the resignation of Homeland Security Minister and the Chief Immigration Officer over the passport issues. Delivered today on the 3rd of April 2024 at the District Commissioner's Office in Planta. Thank you so much. Nifuna ndengo yankula muchichema mwachidule kuti kalata ikufotokoza madandaula amene tabwera nawo kwa TC. Tikufotokoza nkhawa zathu monena kuti dziko lathu silingaende lopanda ziphatso zoyendera anthu sangapange business. Dziko lathu silingaende anyamata ma driving license akungu apatsa mapepala chabe. Dziko lathu silingaende anthu akugona ndi njala. Azimayi ati ma business timono akuvutika. Adindo malomoti asamale zimenezi akusamala za yokha. Jera ndi limene lachuluka. Ndiye ife ngati tabwera kuno kwathu ndikulira ndikudandaula kunena kuti Amalawi awa akufuna kuti pompano office imene ndawandikana nayo apa iyambe kupanga mapasipoti. Ife anthu akuno kumwera tatayidwa kwambiri. Kutero kwa iyi inali regional office koma lero si regional office iso iyayi. Kutero kwa maoffice athu onsewa aboma amene ali aphindu apita kulilongwe. Zimene zipangise kuti ntchito izisowa. Boma siliyang'ana mbali limodzi yayi. Kunonso kuli anthu amene akugwira ntchito. Mukaona achitetezo amene tayenda nawo pano, tayenda nawo mabata akuchokera kucha tayambira kucha kuzafika pano. Sitinakangane, sitinakokane, palibe amene watukwana, tonse tayenda bwino kuzafika kuno. Ndiye mundilole kuti pakali pano ndipereke chikalata ichi, chifukwa chikalata ichi chikaperekedwa kuboma kwa president. Kuti zimene ife tafunsazi azisolve ndipo ziyambe kutani kodi? Ziyambe kuchitika. Inu anyamata amene mwanamizidwa musadandaule. Nthawi yakwana ife tiziyankhula m'malo mwa inuyo. Pavute pasavute ife tizakhala tikuyankhula. Ngakhale tizakhalapo atatu koma uthenga wathu uzipita kuboma. Ndikuthokozeni kuti munaenda mabata akuzafika kuno. Ma demonstrations athu akatha pano tiyeniso ndiyende mabata akubwerera kumanyumba kwathu. Tisapezeke kuti taononga zinthu za anthu chifukwa zinthu zimenezi ndi za abale athu inuyo ndi ine. Tima business zake ndi zomwe titantho chiti ndiye musaononge. Ndikufuna ndikudandaulireni ndithu kuti mademo athu ndi mademo abata. Ife sitichita ziwawa koma tikufuna zimene tikufunsa boma litithandize. Viva Malawi Viva! Inu anthu ochi musadandaule. Viva Malawi Viva! Viva Malawi Viva! Thank you so much.
we the concerned citizens of Malawi, People Power Movement, on behalf of Malawians, we hereby present our petition to you, Your Excellency, the State President, on this day of the 3rd of April 2024. Malawians have been facing numerous socio-economic challenges since the Malawi Congress Party-led government took over in the year 2020. Malawians believe that the socio-economic challenges being faced are man-made and by current leadership. Your Excellency, just recently, in your State of the Nation address, you declared the country a state of disaster. This alone indicates that your leadership has completely failed to avert hunger by following policies that can sustain food security by utilizing the available natural resources that God blessed us with, i.e. fertile land and water. Your Excellency, in each financial year, funds are being allocated into several priority areas projects that have been not properly used. Government has been acquiring loans and grants for projects that have not been completed. This signifies that Malawi is lacking good, principled, servanthood, and accountable leadership. Our petition. Malawi has faced passport issuance challenges since 2021, when the government terminated its contract with Technoplane, which has been the supplier of Malawi's passport since 2019. In 2023, the government unable to find a replacement, re-engaged the company on temporary basis. Still, the Immigration Department had scaled down production many times because of shortage of materials or failure to pay outstanding bills. However, Malawians and the rest of the world were shocked when the Immigration Department announced that they have stopped issuing passports, that a cyber attack has compromised with the system, and that the hackers were demanding billions in ransom. The citizens were assured that the government was putting some security measures to identify and apprehend the hackers. On this note, Your Excellency, Malawians are demanding proper explanation on this issue. Your Excellency, as of today, the Minister of Homeland could have reviewed the identities of the hackers and could have said more about the communication with the alleged hackers were occurring, for example, if they were using computers or any other gadgets like mobile phones, because today's technology is easily traceable. This situation has left hundreds of passport applicants stranded. That includes those doing cross-border business, as they are no longer traveling. Some patients seeking medical treatment abroad are denied their rights to medical care. Students, international universities and others who secured employment outside the country, including much-touted Israel farm jobs, are failing to meet their deadline. Our demands. With the above statements, we have observed that there is laxity and poor administration in government institutions, mainly at the Department of Immigration and Citizenship Services, which is headed by Brigadier Charles Kalumo, and the line Minister of Homeland Security, Ken Zikalengoma. On behalf of Malawians, we demand the following: the immediate resignation of the Minister of Homeland Security, who has failed to come up with honest statements to Malawians and for failing to bring suspected hackers to book, if indeed the hackers exist. The immediate resignation of the Chief Immigration Officer, Brigadier Charles Kalumo, for failing his duties to control the system, which may lead to other countries from not to trust our traveling documents, and also putting Malawians who want to travel outside the country into jeopardy. The State President should explain to the nation as to when the system will be fully restored, and when will people fully access these passports. Though the reduction of passports fee is there, but still there is not enough. We are demanding the reduction of essential commodities such as fertilizer from 79,000 to 45,000 kwacha. Sugar must be made available with immediate effect with normal market prices.
Maize available, we need maize to be available in ward market depots to avert hunger in this country. We therefore ask you to address our demands within 15 days, or else we shall continue demonstrating into this country, and we will make this country ungovernable, because we need services.